shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning September shata praw 9 ya shana shiga ni hpe ngai Shim Ram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Kan Sing Tawng mare kaw Myen Hpeng Gumshem Dap ni kawn, lai wa lai sa mungsha ni hpe sawk jep ai lam, sanat hte gap bun ai lam ni nga ai hta, KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn, September shata praw 7 ya jahpawt kaw nna, September shata praw 9 ya shani du hkra, wang gap htim gasat ai lam byin nga ai re. Sing Tawng mare hte Uru hka kau hku nna yu wa ai Myen Hpyen Hpung ni hpe, September shata praw 8 ya shani, hkying 1 PM daram hta KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hkap gap gasat ai lam nga ai rai nna, shana daw hta mung, Sing Tawng balik dap hpe KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn htim gasat ai lam nga ai re. Myen Hpeng Gumshem Dap kawn September shata praw 7 ya shani, Lucky Man Hotel kata mara kata mungsha ni hpe mung rim woi da ai lam nga ai rai nna, dai mungsha ni hpe September shata praw 9 ya shani, hkying 10 minit 45 PM daram hta bai dat ya sai lam nga ai hpe matut sagawn chye lu ai. Mungsha ni mung Seng Tawng mare kata Myen Hpeng Gumshem Dap kawn sanat laknak kaba si gap shadam ai hpe hkrit tsang nga ai majaw, tinang shimlum dum ai de hprawng yen shanu nga sai nga nna, shi sawk Uru brang tang madun da ai. Lashu mare kaba kaw September shata 9 ya shani, hkying 10 minit 30 jan ten daram hta, Myen Hpeng Gumshem Dap kawn nbungli bawm sa jahkrat gasat ai lam ginra mung masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Nbungli bawm a majaw mung masha langai asak si sum mat nna, marai shi hkala hkrum ai lam Lashu ginra shiga dap kawn chye lu ai. September praw 5 sha Lashu mare kaba kaw nbungli bawm masum lang hkrat kapaw ai lam nga sai re. September shata praw 8 ya jahpawt hkying 4 jan grup yin ten daram hta Lashu daw 12 na Sewa Sky Hotel makau hte Mulung Lelung Bawlung pa makau kaw hkrat kapaw ai lam nga ai re. Sam mung ginra hta September praw 5 sha nbungli bawm a majaw mung masha 20 jan asak si sum ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Hpyen majan a majaw Waimaw Lamyang mare kaw nna Hkanan hpyen yen kem de hpyen majan koi yen wa ai mung masha ni ya aten hka li waw waw ai masha byin law nga ai majaw, tsi mawan hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam chye lu ai. Lanam aten ladaw mung re majaw, n san seng ai hka ni hpe jai lang lu lang nga ai majaw, jahkru waw waw kan mase ai lam hte hka li ana mung byin hkrum nga ai rai nna, tsi mawan ma mat ai majaw, tsi tsi gawn lajang hkam la na grai yak hkak hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Mung mare masha ni mung hpyen koi yen wa ai ten, n-gu malu masha hte tsi mawan ni la gun ai rai tim, hpyen koi yen aten shata 4 jan na wa sai majaw, lawm wa ai malu masha ni mung ma mat wa magang nga sai, byin hkrum nga ai ten, tsi mawan n nga, yak hkak hkrum nga ai re. Ndai hpyen yen mung sha ni gaw, lai wa sai April shata 7 ya shani kawn, KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem ni, dai makau grup yin ni hta laja lana gasat gala byin wa ai majaw, koi yen nga ai ni re hpe shi sawk nunu shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.